Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ҳазну аамҭазы аковид чымазара зыхьуа 36-ҩык шьҭоуп, ҩыџьа ачымазара злаҽны иҟоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ азона ҟаԥшь аҩналара аҽазнархеит, амедицинатә персонал иҷыдоу ахыхьчагатә маҭәа ҳшәырҵеит, аиаша ҳҳәозар, ҳаиларҳәонаҵы аԥхӡы ҳалҵхьан. Уажәы шәара ишыжәбо еиԥш, ҳара ҳаҩналоит азона ҟаԥшь, ахәышәтәырҭа аҳақьым Ҭадеи сареи. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ара ишьҭоуп згәабзиара аҭагылазаашьа уадаҩу реиԥш, хар змамкәа зхы збогьы. Цицина Цнариаԥҳа хымшуп дышьҭарҵеижьҭеи, лҿакуп акислород. Уи аԥхьа 10 мш аҩны лҽылхәышәтәуан, арахь сааргеижьҭеи сеиӷьуп, аҳақьымцәа аџьабаа ҳадырбалоит, лҳәеит аԥҳәыс. 50 лет арҵаҩы ус зухеит. Избоит шәпрофессиа бзиа шыжәбо. Анагӡара Анцәа ишәиҭааит. Ара сахьааиз зегь рыла шәнапы сықәыргыланы сыжәбеит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит сара. Ачымазара зыхьуа авирус ахьыркуа аҳәара уадаҩуп, аха аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳауаажәлар еиҳараҩык иалагало аԥкрақәа ишрықәымныҟәо. Зехьынџьара сныҟәон. Аԥсқәа рахь сныҟәон. Иара бжьгозшәа абри абарҭ ирҳәо, абри аврачцәа иаарҳәо срыҟоуҵа, узус алагьы уԥсӡом, егьуҳәӡом. Сымала сыхьуан, абас сыхлахазгьы аагьежьуам, ашьха убас иҟан, аха урҭқәа зегьы-зегьы ыҟами иалгеит. Ахәшәқәа иахьа абраҟа срыкәыхшоуп ахәыҷқәа аӡӷабцәа, абраҟа аус зуа зегьы. Сааҭ бжак џьара итәаны избаӡом. Ииуеит, ииуеит, акы шәҭахума, ишәҭахузеи? Ари, ани, ари, ани, ари. Абарҭ рыҩызцәа ааӡаны иахьҳамоу адунеи аҟны иаҳҭахуи ҳара? Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аҳақьымцәа аус руеит есыҽны хҩык, ашьыжь инаркны хәлаанӡа, асабшеи мҽышеи аламҵакәа. Аха згәабзиара аҭагылазаашьа уадаҩу ахәышәтәырҭа ианҭашәалак, дара аԥсшьара мшқәа рзгьы аус руеит. Ҩыџьа аҷаԥшьаҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа уахгьы-ҽынгьы иҟоуп. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы иҟалеит узыргәырӷьаша ахҭыс. Иахьа Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы иқәгылоуп ҩ-палатак рҿы иаку акислород система. Ари ааҩык ачымазаҩцәа ирызхоит. Ачымазаҩцәа фымцала ироуз акислород 5 литрак, 10 литрак рҿынӡа акәын, уажәы ахархәара зауз системала зныкала 15 литра акислород нанашьҭуеит. Абри ижәбо амруга афымца аҟынтә ироуз акислород акәын. Иахьа Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы имҩаԥго абри аҩыза иаку акислород система. Абригьы аҳауа ҟазҵо аппаратқәа роуп, аха урҭ хәыҷык алашара ианҭало, алашара аныбзиам, ибзианы аус руӡом. Абри 5 литрак еиҳаны иоунашьҭӡом аҳауа. Анҭ ҳа иаҳзықәнаҳақәо, нас иаҳҵаз, уажәы иаҳгаз, уи 15 литра еиҳаны иунаҭоит акислород ацқьа. Арҭ, нас, алашара анҭало, ианыбзиам, еирқьа агәаҟрыла аус руеит, ирызхаӡом ачымазцәа абри шаҟа ҭыҵуа. Уи, нас, агенератор ҳамоуп, алашара андырцәалак, усҟан иаҳа еиӷьны аус руеит, аха агенератор, нас, 2-3 сааҭ роуп, нас алашара анҳарҭалак, афазақәа маҷуп, анапряжение маҷуп азыҳәан, ибзианы аус руӡом. Арҭ апалатақәа рҿы ишьҭоу зегьы ргәабзиара уашәшәыроуп, рҭагылазаашьа злаҟоу ала, ҿыцха ииазароуп акислород рҿакны. Аҳақьымцәа зегьы апандемиа иалагеижьҭеи рус ҩнапыкла инарыгӡоит, ишҭаацәароугьы ахшара шрымоугьы руалԥшьа анагӡара иаҿуп. Ҳара аусурахь ҳаауеит есыҽны, асааҭ 9 рзы ҳаауеит. Нас асааҭ 4 рҟынӡа аус ҳуеит. Ус иаҭаххозаргьы ҳаанхоит. Асабша мҽышагьы аҭахы ҳаауеит аусурахь. Зегь реиҳа ишәцәыцәгьоу иарбану абраҟа аусураҿы? Аусураҿы зегьы цәгьоуп. Абри акостиумқәа ҳшәоуп, хәыҷык илазааҩуп. Асҭамыр Гәниа иажәақәа рыла, ахәышәтәырҭаҿы ареанимациа ахьыҟам иахҟьаны иҟалалоит ачымазаҩцәа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ианиагатәхо. Реанимациа ҳамаӡам ҳара, абри аппарат ИВЛ ҳәа иҟоу, уажәы иҟаҳҵоит, мчыбжьык аҟара аанхеит, иаҳзааиран иҟоу. Ҩба роуп иаҳзааиуагьы, нас ҩыџьа ачымазцәа рзыҳәан уи ҟаҳҵоит. Ари ачымазаҩ зынӡаск данеиҭашәалак, ихала аҳауа анизымго, нас абни аппарат СИПАП ҳәа иҟоу иҿакны, аппарат ала иҳауа иго, убыс убри аҩыза зыхьуа, нас мчыбжьык ахь знык аҟара ачымазцәа Гәдоуҭа ианиаҳго ыҟоуп. Аҟәатәи ақалақь инфекциатә хәышәтәырҭа ҳаамҭазы ҩ-зонак рыла ишьақәгылоуп. Ковид ҳәа арахь ианиарга, араҵәҟьа актәи аихагылаҟны азона ҟаԥшь ҳәа иҟан, нас абри ковид зыхьуа ахьышьҭоу убри ҟаҳҵеит, ахы инаркны аҵыхәаҟынӡа. Аҩбатәи аетаж, уа азона еҵәа ҳәа иҟан, нас уа аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа, абарҭ асотрудникцәа зегьы, хазы ҽа ҩналарҭак ала иҩналаны, нас рҽанырыӡәӡәалак ашьҭахь, рҽанырыԥсахлак ашьҭахь, уахь иҩналаны рыԥсы ршьоит. Иаҭаххаргьы, нас, аҩбатәи аихагыла аҟынгьы абжа еиҟәшаны, нас хәыҷык иаҳцәыцәгьахоит, избан акәзар, уиаҟара сотрудникцәагь ҳазхаӡом, аха зынӡаск уаҳа ԥсыхәа амоур, уагь абжа еиҟәшаны, уагь азона ҟаԥшьала ҳхоит абжа. Ишыжәбо еиԥш, аҳақьым хада ҳаиҿцәажәара изыхмыркәшеит, акислород зҿакыз ачымазаҩцәа руаӡәк деицәахан, уахь дыҩналар акәхеит. Аиаша шәаҳҳәап, ҳарҭ акоридор аҿы ҳаҟанаҵы акырӡа иҳамхацәгьахеит уи аԥҳәыс акы лмыхьындаз ҳәа. Сааҭ 7 инарзынаԥшуа илҿын, анаҩс илырҭаз ацхыраара иабзоураны лыԥсы еиқәхеит, аха Асҭамыр Гәниа уаҳа ҳиҿцәажәартә аҭагылазаашьа ҳмоуит. Анаҩсан излеилаҳкааз ала, ари аԥҳәыс ашьақар чымазара лымоуп. 10 мш аҩны лхала лҽылхәышәтәуан. Лгәабзиара шеицәахоз анырба ауп лҭынхацәа ахәышәтәырҭахь данаарга. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, игәы ианны ачымазаҩцәа анааргалак, иҟалалоит рыхәышәтәра анрылымшо, уи иахҟьаны ари аамҭа иалагӡаны ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. 2 сааҭк инарзынаԥшуа аус ҳуеит ахәышәтәырҭаҿы, ҳдәылҵит аҩныҵырҭа ҷыдала. Азона ҟаԥшь аҟнытә абрахь алоуп амедицинатә персонал шдәылҵуа, анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ адезинфекциа иахыжьын. Исшәыз ахыхьчагатә маҭәа анысшәысх ашьҭахь игәасҭеит снапқәа ӡыфаны ишыҟаз. Ари 2 сааҭк рыла. 8 инаркны 5-нӡа аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа русушьа схаҿы агара сцәыуадаҩхеит абри ашьҭахь. Аха убри аан схаҿы иааит даҽакы. Абарҭқәа зегьы ирзымхәыцкәа, иалагало аԥкрақәа хьаас измам ауаа ҳҭагылазаашьа ахьынӡадыруадаҩуа. Дениза Гергиаԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.